News with us. I-political activist ke uLouis Farrakhan yake yathi, "There can without justice. There can be no justice without the truth. And there can be no truth unless someone rises up to tell the truth." Umbuzo ke nanku: how do you make sure about the truth about your past does not destroy your current relationship? Namhlanje siseSlovo Park eMthatha, Eastern Cape, sizodibana Aphiwe. Ononyana afuna ukuyiconfessa kwipartner yakhe of less than a year. Aphiwe kukholelwa ubana ngaba le confession izawunceda to bring clarity kwirelationship yabo. Mbukeli, make sidibane naleli tyendyana uAphiwe. Igama lam ndinguAphiwe Ifandu Ntyabase, la eMthatha, Eastern Cape. Ndina 31 years, ndinomntana oyi-1 ewumfana ona-5 years. Ndithandana noYonwaba, sinonyaka sijola sobabini. Kunento eyimfihlo endifuna umxelela yona angayazi. Aphiwe, kunjani? Kuhle, bhuti wam. Khona nam cela uhlale phantsi. Oh. Aphiwe, siyakwamkela enkqubeni nyani nyani. Igama lam ndinguLuyanda Bhotwana. Kodwa ke phambi koba ndiyive ubusibizele loo nto, kasixelele ngawe. Ndingumuntu othanda ibhola kwaye futhi ndiyadlala. Umntu endithandana naye nguYonwaba, sinonyaka sithandana sobabini. Yonwaba ungumntu oright, ohlale yonwabile, ehleka, but kunamaxesha ango aba nomsindo wakhe. So ungathini xa ndingathi nje xa ndidescribe le relationship yenu kulo nyaka? I-relationship yethu, bra, ayikho right ngoku. Yintoni ofuna ukuyiconfessa namhlanje kuYonwaba? Ndize lapha kunyanya ndizoconfessa kumntu wam uYonwaba uba ndike ndaboshwa. Ubotshwe nini? Ngo-2019. Alright, so wawubanjelwa ntoni? Yayi-robbery, because into eyenzekayo, siyayikhe imoto ewrong kusebusuku. So hayikha kwethu bathi no, kukhona apho bacela udlula khona because baya kule ndawo siya kuyo. So nina zange nibuze uba bayodlula phi? Azange siyibuze. Into esasiyicingele mhlawumbi nokukho lo mntu bafuna udlula kuye, bahamba nabahamba naye, so bafuna udlula ngaye. Okay, bangaphi abantu kule moto? Bayi-3, thina sibayi-2. Safika kwindawo eyithi avele seyivaliwe. Xa sesifika phana sibuza uba kwenzeka ntoni, bathi apha bazogqekreza. So babeninyanzelisa ngenkani okanye? Ngenkani. Baphethe ntoni, imipu? Babeyiphethe. Kwenzeka ntoni? Bafike bavula, baqala ngene, thina sangena. And then babelayite iithoshi. Babe sebekhangela kwindawo enethili, enendawo enemali. Kodwa masiyithathe and then sibanikeze yona. Sayithatha, sabanikeza, bafaka eentweni zabo. And then satsho saphuma, sahamba nabo. Sixa sanduphuma, caba kwakho into i-alarm phayana kulaa tavern. Kulaa tavern, yeah. So and then saleqwa amapolisa, yabanjwa imoto sasihamba ngayo. Fika bopha umntu ongaphakathi emotweni. Sahamba sawuvalela. And then but xa sifika sikubuza uba kwenzeka ntoni, sisixele sethi siyora uba kwenzeke njani. Azange sikholelwe mntu. Babanjwa ixesha elingakanani? Iinyanga ezimbini, then kwesithathu saphuma thina. Bayaconfessa, bra. Ngoba nabo bebuya bethetha inyani ekugqibeleni uba basayikhile thina. So le kwe 2 months kwenzeka ntoni? Niyaxoxa, niya ecourt okanye nikwi-holding cells? Sasikwi-trial. La madoda lana ayeninyanzela uba nenze le nto, aphi ngoku? Andiwagqibele esetrongweni, andiwazi noba ade aphuma nanawuxoxa. Kwakunjani ejele? Kumnandanga, kwakuhlukunyezwa kakhulu. I'm asking you this because kunabantu abatsha abacinga uba ukuba sejele yi-pap and vleis. Ndirhalelele umntwana omnye umntu ukuthi angayiva into enjena phaa ngaphakathi ukuthi kunjani. Why uye waqonda ukuba kubalulekile uba uyiconfesse kuYonwaba? Ngoba ndine-crime record. Andikhoni ukuthola umsebenzi, ndizotsho ndikwazi ukumonwabisa, ukumthola kwiinto ezininzi. Andikhoni kukhuphana naye, siyospoyilana, sikonwaba sobabini. Phatha njani loo nto yokuyazi ubana ngaba une-criminal record ngento ongayenzanga? Andikhoni ukwenza into ezininzi, andikhoni kuqashwa kwezinye iindawo. So usurviva kanjani? Ndihlala kwindlu kasista wam, ndihlala naye. So nguye umntu okhona ukwenza into ezininzi. Bekutheni uzungamxeleli, especially xa uyazi uba wabotshelwe into ongayaziyo, engekhoyo, ongayenzanga? Bendisoyika uyithetha kuye loo nto leyo, kuba angandishiya, akazukhawuleza undibhilive ukuthi le nto ndandiyenze kanjani. Zithini ii-plans zakho ngoYonwaba? Ndiyarhalela ukuphila ubomi naye, singatshata sobabini, ndibe nefemeli naye, sibe nendawo yethu. How was life yakho before kwenzeke yonke le nto? Noko ndikwazi ukusebenza kwimisebenzi ethile. Yes. Zeziphi ezinye izinto ezenzekayo? Ndifuna kubekho inyani phakathi kwethu sobabini, sihambeze. Yintoni wena ofuna ukuhamba ze ngayo oyibuyifihla? Kukutshitha. Ndichase enye intombazana kuFacebook, uba bendisithi ndiyeba. Yathatha le nto bendincokola nayo, yamforwardela yona. Utheni, utshintshela ntoni? Bikubawo. Bikubawo. Funeka nizifundise ukwanela aphiwe na ufa awapheli amankazana amahle apha esitratweni, uyaqonda? Yes. Loo nto iyi-affecte kanjani irelationship yenu? Yho, kakhulu. Andikhoni like ukuthetha naye ngoku, xa ndibhlokile ngoku. Qumbile. Self control is very important. Ubulala nalo mntu? Abe ndikalali. You need to understand ke, mhlekazi, ubana ngaba i-cheating ayikho right. Masithethe ngoyonwaba ke ngoku naye, uthi ufuna ahambeze wenzani uyonwaba? Ifowuni yakhe bendikhona ukuyibamba, ndikwazi ukungena kuFacebook wakhe. But ngoku akafuni ndiyibambe ifowuni yakhe and akafuni ndingene kuyo. Xa umbuza uthini? Akandiphenduli, uva abe nomsindo, so ndiyayiunderstand noba kuba kule nto endiyenzileyo. Ingaba nanivumelene uba omnye unelungelo lothatha ifowuni yomnye? Sasinalo. Ngabe ikhona into wakwayibona live okanye usakrokra nje? Kunabafana bemcenga, bendibabona phaa kuFacebook wakhe. Uthi ke ngoku zezinye zezinto ofuna ukumbuza zona uba kwenzeka ntoni? Yes. Nifuna ntoni kuFacebook? Ingaba nifuna usocializa, nifuna i-escapism, okanye nifuna abantu enibafuna ematrasini? KuFacebook like kuchitha isithukuthezi sometimes. Ngoku ukhona umntu othetha naye xa frustrated, uthini xa ecebisa? Unika into ethi mandinyamezele, ndizame indlela yokuthi ndiyocika laa case. Ndizotsho ndikhona ukusuka kule ndawo ndikuyo. Please, nam I would advise you to do the same. Ubomi bakho is on stand still because of this. Ngowuphi ngoku if it was not for this criminal record? So ngendikude kakhulu because akho nto ndinayo. Because abanye abantwana banemizi, banafazi, baneemoto, baneentoni. But mna andinayo nenye into. So usahayika? No, andisahayiki, ndalumka ngelaa xesha. Kuyiriski ukuhayikhisa nokuhayikha wena Aphiwe, uyabona? Nam ndikhe ndithi xa ndiqhuba imoto ndifumanise uba ndiyoyika xa ndihayikhisa umntu because andimazi noba mhlawumbi ndingathi ndimhayikhisile andikhombe ngesibhamu. Yeah, understand? Mhlawumbi athathe kwale moto ndiyiqhubayo or andiforce uba masiyokwenza into ayoyenza yena like le hlobo kwenzeke ngalo nakuwe. I feel sorry for what happened to you and I hope ukuthi uzawufumana indlela yoba uqokelele ubomi bakho. Uyabo, buphinde bube yile nto babuyiyo phambi koba ubanjwe so that uzokwazi uba uqhubekele phambili umncinci una-31. Do everything possible to make sure uba bayayicima laa case. Masiyiququmbele kwenzela uba sibe clear uba umbizela ntoni uYonwaba apha. Aphiwe ubiza uYonwaba, i-girlfriend yakho yonyaka. Ufuna ukumxelela ubana ngaba wawubanjiwe. And kunesizathu esibangela uba ufuna ukumxelela loo nto because loo nto kunezinto eziphazamisayo kwi-relationship yenu. 2, ufuna ukuthetha naye uYonwaba malunga nendaba ye-unemployment, into leyo ebangelwa yinto yoba wawubanjiwe ngenxa kaloku uba kaloku une-criminal record ngoku ekuvalela zonke izinto. Okwesithathu, ufuna nihambeze nobabini noYonwaba apha kunyaninyani namhlanje because kunento ozikrokrelayo ngaye. Zizinto ombizela zona uYonwaba ezo. Sizambiza uYonwaba uthethe yonke into phaa kuye, uzasifumana bangaphakathi kwicaravan. Singangena. Uziva njani? Hayi, ndirayithi, Urayithi ne? Yes. That's good. Molo Yonwaba. Kunjani? Ndikhona nam, ndicela uhlale phantsi. Yonwaba, siyakwamkela enkqubeni nyani nyani. Igama lam ndinguLuyanda Bhotwana. Yonwaba, uyamazi uAphiwe? Ndiyamazi. Umazi kanjani? Ndiyamazi naye. Okay. Ungandixelela uthini uAphiwe? Oh, right. Yena unawo umsindo. Uyakhawuleza. But ke mna wam ukhawuleza kakhulu kunaye. Okay. Ndiyayazi uba ninonyaka nithandana. So i-relationship yenu nje kulo nyaka ungathi njani? Ndajola naye efowunini, like kuFacebook, uyayibona? Like ixesha elide ndingekamboni. Sizodibana ngoku mani noAphiwe. Senje uba ndandimthemba, ndandingena nalaa nto yoba mhlawumbi noba ikhona into ayenzayo kwathini, yabo. Naye endithemba, endifowunela oko, like, yabo. Andinokuthanda amantombazana qha. Uyancwasa. Yho, hayi ndiyamazi uyancwasa. Kaba ngoba esithetha apha phandle utshilo nyhani. Aphiwe, ndicela umjonge emehlweni uYonwaba umxelele uba kutheni lapha namhlanje. Ndake ndabanjwa ngaphambili before ndidibane naye. 2019. Ngehlobo loba ndandihayika, basayikhisa abantu and then bahamba nathi. So bathi kunapho bafuna kuqala badlule khona. And then xa sifika kule ndawo suka kuyagqibeza kahle kahle laa ndawo sasikuyo. Sangena ngaphakathi kwishophu, bafumana utywala, bafumana imali. And then saphuma sahamba. But usho kule ndawo sasigqiza kuyo yayindawo eyine-alarm, but i-alarm not le izokhala ivesithi. Kho sabona sesirhawulwa ngamapolisa sesibanjwa. Yaba zinyanga eziyi-2 sayovalelwa, waphuma kulesithathu. So aba bantu babenihayikisile bona, ithi into yabo? Babanjwa bona. So qha ke ngoku kulapho ndingazizi noba basengaphakathi bona ngoku. Ndothukile. Ngabe kutheni zangandixeleli lonke eli xesha? Bendisoyika into yokuba ukuthi ndizakuxela le nto utsho undishiye, usikanti uba wena awunojola nomntu olo hlobo ndilukanye kule nto ndisuka kuyo. So ufuna ndithini? Ndasekhaya andifuni uxoka, andifuni ukuluza because ndiyakuthanda. Ndingenza nantoni uthi mandiyenze ukuthi uzukwazi kwinto endiyenzileyo khona ukundixolela. Now kufuneka ayazi uYonwaba uba phaa ejele izintoni ezazenzekile kula 2 months ezichaphazela wena. Uyahlukunyezwa and iyabethwa. Loo nto ikuchaphazela, iku-affecte kanjani mentally and emotionally? Ndichaphazele kakhulu because ndibe namaxesha like ke ndihlale ndindodwa, ndizicingele iingxaki zam. Olu hlobo uyibeka ngalo uba kubuhlungu. Yonwaba, ingaba emveni kwale nto ogqiba uyithetha ngoku kukhona apha ingqondo nawe zibuya khona uba, oh man, no wonder mhlawumbi xa sixabane banje? Uba nawe nomsindo andishawute, ndiqonda uba and ke mna andikuthandi ushawuta, so ndivele ndimyeke nethi, so ndingathethi, mhlawumbi ndidrophe ifowuni. Kubalulekile uba umntu wakho ayazi ubana ngaba the mental effect and the emotional effect ijele does to a person. Ayithi ke loo nto sebenzisa i-experience yasetrongweni as an excuse. Ukubanjwa kwakhe kuye kwabangela ichaphaza kuye. Ndifuna ke ngoku ucacise eli chaphaza uba liyintoni. Andikhoni like ufumana umsebenzi kwezinye iindawo cause lirekhodi lam elivelayo. Andizukwazi like uku-afforda ezinye izinto ozidingayo okanye ozirhalelayo. Wakhe wazama ucima i-criminal record? Ewe, bendike ndazama ngaphambili. Kwathini? Indaba iyi-one, zange ndifumane elaa gqwetha likulaa nto, elaa case yethu. So wayeka ke ngoku? It's not that ndiyekile, qha ndisabethwa yindlela yokuthi ndiyozama ukuthi iphinde ndikwazi ukucika. Injani i-relationship with umntu ongaphangeliyo? As a lady, I can see you are very classy. Amanye amaxesha like kuba nzima, yabo, like xa ucela into athi, "Hayi, andinamali." Kule meko ndikuyo andikwazi, andenzi ngokuthanda, but nam ndiyafuna ukuthi ube happy kwenye icala. Ndifuna ke ngoku singene kwenye into. Aphiwe, thetha naye umntu wakho, umxelele ubana ngaba yeyiphi enye into. Kuba ndiye ndatshita. Mabangaba abantu ndithi lam. Uyi-one. Akekho mnye, ndayitshomi yam, wambulisa, bava warayithi, wambuza uba uwenzani, ulele ntontoni. Laa ntombazana yona uncoma iimpundu zayo ezinkulu. Ngabantu abaculayo. Ngumntu lowa oFacebook anaye, futhi ndakuscreenshothela, ndakubonisa, waphinda wacela uxolo. Uthe pha phandle ufuna nobabini nihambeze, meaning that nawe zikhona izinto acinga uba uyazifihla. Mxelela hlobo undixelela ngalo phandle. Cause ifowuni yakho bendikhona ukuyibamba, besishere inantsika. Ima eyakho, mna ndiyayiphatha ifowuni. Ewe. Andizezezo zinto mna. Kaloku iakhawunti yakhe bendinayo kaFacebook, ibingeyofowuni yakhe le bendiyicofa. Biyeyakho? Ewe. But ubune-detail, personal details Ewe. zakho, ukwazi ukungena kwinantsika yakhe, right? Akanalungelo ke ngolophatha ifowuni yam ezazi nayo uba ubolile. Uthatha ifowuni yam, angene kuWhatsApp wam, aphendule abantu, azenze i-profile picture. Afake ipicture yakhe Yakhe. kuWhatsApp wakho ngefowuni yakho? Yes. Kwam uFacebook ugcwele ndim nawe. Into yofaka umntu kwi-profile picture isuka phi entliziyweni yomntu? Not uba uzawuthi ngoku mandikufake kwi-profile just because wena undifakile. Ayiham kanjalo kaloku. I agree 100%. Wawuyenza loo nto, Aphiwe? Ndandiyenzisa yimeko ngento yoba kwakunemessage wawuyisendela umntu wayifuna ecenga for ujula nawe. Lo utshatileyo, sithi utshatile? Ewe. Oh. Uthini xa ephendula yena? Wayengafuni, ndim umntu waphendula apha ezantsi owathi ndinomntu wam, andizifiki ndatsho. Like ngoku ndimsho even if engangena efowunini yakhe sanje bayakucenga. Mna ndithini kaloku? Ndithi ndiyakuthanda? No. Oh. Mhlekazi wam, you must deal with your insecurities wena qha. So ucinga uba laa nto wawuyenza abanye nomnye umntu uyayenza, ii-cheaters vele zinjalo, simple. Uaphiwe apho, uAphiwe ubizile apha efuna ukuxela uba wakwabanjwa, and loo nto imenza uba imenza uba kube nzima uba makaqeshwe. Loo nto yenza ubana ngaba kube nzima uba enze izinto nawe, futhi nawe akwenzela izinto abawela yena ukwenzela zona. Ikhona enye into afuna ukukuxelela yona ekuyiminqweno yakhe ngawe. Mxelele, mhlekazi, elaa hlobo ndixela ngalo phandle uba ufuna ntoni kulo sisi. Ndiyafuna ukuphila ubomi nawe, sikwazi kumshato kwenye icala. Ndifuna ukuthi sibe nefemeli, sibe kwazi ube nendawo yethu. Into endibawela nendirhalelayo. Mna ndirhalele loo nto eyomtshato. Okay, sisi wam, ngakundicacisele urhalela ntoni kum nawe? Ndirhalele nto. Ndicela umxelele uba xa ufrustrated uthetha nomntu uthini lo mntu xa ekucebisa. Ndicebisa into uba funeke ndizithobe, ndicele uxolo kwinto endiyenzileyo. I-criminal record yona ewe, ngento ethi athi mandizame indlela ukuthi ndiyoyicika lana. Before ndinikhulule ke iyonwaba, ndinemibuzo nje mbalwa, ndiqale kuwe. Ngowawuqala ukumbona Aphiwe, yintoni eyakuattrakthayo apha kuye? Ndithi indlela athetha ngayo qha, ilizwi lakhe kaloku. Aphiwe, wena ngowawuqala ukumbona uyonwaba, wa-attractwa yintoni apha kuye? Mna ndathanda kuyihlobo amile ngalo and mhle. I see. Now that uvile iyonwaba uba ukubizile ntoni abazi nathetha, kuza kwenzeka ntoni kule relationship? Uyahlala kuyo okanye? Hayi, ndihlala. Kutheni ungahlali? Because andisamthandi. Kutheni ungamthandi? Zizinto ebendenza zona. Mhlakazi, nanko kuyasithethela. Uthini? Ndicela uxolo kakhulu ukuzithoba kwinto endiyenzela kuwe, ngeze ndiphinde. Because ibingeyonto mna like ibe ndiyenza serious into yokuba into enza nje kuba kuncokola naye. Ndandingazi uba ingahambi ithi ifike kule ndawo. Andisafuni. Sikunqwenelele impumelelo, siyasihlonipha isigqibo sakho and nawe mhlakazi ndizakucela uba usihloniphe isigqibo sakhe. Uba usamfuna back uyonwaba, zikhona iindlela eziproper zokumwina back. Ungamzami ukumforsa to do what she's not comfortable with. Siyabulela kakhulu uba uzile enkqubeni wena yonwaba wazomva lo mfo ubuthini. Mhlakazi wam, siyaxolisa izinto zingakuhambelanga kakuhle. I think this is a lesson ofuneka uphume nayo ubana ngaba every action has a consequence. Siza kuthatha mhlekazi sikuse kwi-expert ezawuhlala ikucebisa uba umntu obhinqileyo umtritha njani, nale ndaba yale criminal record akucebise further lo mntu. Siyabulela uba nizile enkqubeni, nyhani nyhani ningahamba kakuhle. Mbukela i-take yam, ndiyayazi uba indaba yohayikha yenzeka all over the country. Be careful xa uzawuhayikha, nawe mntu uqhubayo be careful abantu abahayikhisayo, because uyakwazi uba kanti uhayikhisa abantu kanti bayokwenza irobbery, and amapolisa xa inibamba nonke kulaa nto kuzawuba nzima uba uprove i-innocence yakho. Akukho lula ke ukuqala i-relationship through i-social media, because most of the time xa sowudibana nomntu ubuso ngobuso ufumanisa ubana ngaba uyahluka kunaloo nto ubuthetha naye online. And about indaba ye-cheating, we always say apha kunyhaninyhani uba every action has a consequence. All we can say as inyhaninyhani, please, please be careful. Make sive ukubana ngaba xa bebacebisa apha bacetyiswa khona bathini. Siyayithanda i-relationship yakhe noYonwaba because uYonwaba uye wamqoqa uAphiwe, uyambonisa zonke izinto ezirayithi. Phambi koba abotshwe uAphiwe ebekade engumntu orayithi, uye yatshintsha yonke loo nto ubuya kwakhe ejele. Uthi ehleli nje ungumntu osoloko ethule, uthi uyambona usoloko ingathi ngumntu lo ucingayo, ukude neengcinga, akekho kwakule nto sikuyo thina. But ngoku le nto yokungaphangeli kwakhe kuba ene-criminal record, kunzima ngoku le nto yoba ngoku uxhomekeke ebantwini, bengumntu ongaqhelanga uxhomekeka ebantwini. Ndithe xa ndihlala phantsi noYonwaba ndimbuza uba kwenzekani, uye wandixelela ukuba uAphiwe uyawathanda amantombazana kakhulu, ingakumbi i-social media, and uyatshatha namantombazana including ii-friends zikaYonwaba ezi. Mbukeli, kuyabonakala ukubana ngaba umcimbi wokuhayikha ubeka ubomi babantu esichengeni, unobungozi kakhulu. Nanjengoko sibona kwikheyisi yakho Aphiwe lo, siyabacela sibagqugquzela ukuba abantu babe careful xa behayikha ngoba iindlela zethu zinobungozi. Aphiwe, siyathemba ukuba imizamo yakho yokuzama ukuvasa igama lakho kwi-criminal record onayo iza kusebenzela futhi ihambe kakuhle. Sikunqwenelela impumelelo futhi nakwimizamo yakho yobana ngaba ufuna umsebenzi. It is unfortunate ukuba izinto zingakuhambelanga kakuhle phakathi kwakho noYonwaba, kodwa ke siyathemba ubana ngaba uzawusihlonipha isigqibo sakhe. With that said, make sitshekishe ke mbukeli uba uqhuba njani kwi-counselling session esimorganizele yona neprofessional. Molo mhlekazi. Yebo. Ndinguwangabhaca, ndiligqwetha apha eMthatha. Now, awukwazi ufumana msebenzi based on this thing. It is still appearing on your name that une-criminal record. For you uba ukwazi uyicima i-criminal record, you go to your nearest police station. There's an office phayana, ubaxelele isitori sakho that i-case yaphela ngomhla othile, wafunyaniswa ungenatyala ngalo mhla lowo. Baza kunceda ukuba bakuse kulaa office, then bazawukwenzela yonke into. They will take it from Central to PRD, then PRD will liaise ne-Pretoria office. Izathatha ixesha elingakanani ukuthi ibe right? 6 months ibe icinyiwe into yakho, then you are clean again, you can go and look for a job. Akumnandanga le nto yenzekayo ukuthi ndafoswa kwi-hijacking. Ndifunde okuninzi kwinto eyenzekile. Ndingathanda ukuxolisa kuko konke endikwenzileyo neye ndiye ndamkhathaza ngako, ndamfihlela oko ndimhluphe ngako uYonwaba. Funeke ndiqhubeleke nobomi rayithi, ndiye kusoloko ndicinga laa nto eyenzekayo. Into endiyifundile ukuthi ukutshita akukho rayithi, kuthi ndibe nama-securities akuyona into erayithi leyo. Aphiwe, sikuthulela umnqwazi ke mhlekazi uba uthathe istep ubana ngabe udilishane nale challenge, futhi ke sikunqwenelela impumelelo ebomini bakho. Mbukeli, kangako ke siniphathele kona kwesi siqendu sanamhlanje senkqubo. Khumbula, siyafumaneka kumakhasi ezonxibelelwano. I-handle yethu kuFacebook ithi Nyani Nyani on SABC 1, kuTwitter ithi @RealNyanNyan. Mbukeli, take care of the truth before it takes care of you. Ndinithanda nyani nyani.